Bơni kơ abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp jing tơlơi anai mơi kiăng yơh lĕ hăng tơlơi ruă ruê, tơlơi hơdip tơnap tap kơ ană ƀuôn sang. Plơi pla ta dŏ kơdŏp, tar ƀar anih kơ ƀuh plơi. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi kiăng mơđung hăng tơlơi brơi ană ƀuôn sang ta brơi ta thâo răng. Lĕ abih bang bruă hơget ta ih hmư̆, lĕ bruă hơget arăng hiư̆m plư ta ih. Kơ anai ta dŏ đưm đă ră hlâo dih mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta dŏ lĕ hiư̆m pă, ta dŏ ta huĭ kơ Yuan plư. Kơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, dăng mơnuih ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta, ñu mă bruă kơ Yuan plư ta pô. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơ mơi kiăng mơdah anai lĕ grăp hrơi mông, kiăng ană ƀuôn sang ta thâo, ană plơi pla ta hmư̆, lĕ ta či čang, hăng tơlơi ta thâo răng. Anŭn anai đa lĕ đuaĭ pơ adih, đuaĭ pơ anai yơh. Arăng čem. Samơ̆ tơlơi anai đuaĭ, ƀu djơ̆ arăng čem, samơ̆ năng hăng arăng tơlơi ngă sat mơ̆n, ană tring, arăng thâo djru kơ ih. Bơ ih đuaĭ kiăng mơdrŏng. Ih đuaĭ ƀu thâo bruă kơđi čar ôh. Ih đuaĭ ƀu thâo krăn kơ bruă hơget arăng ngă sat ih ôh. Laih dơ̆ng ih dŏ mơak đôč, ih đuaĭ tơlơi anŭn ƀu thành công ih ôh. Tơdah ih bưp tơlơi kơnap, ih đuaĭ čar arăng tơm tañ tơm ih đuaĭ glaĭ. Yua anŭn tơlơi anai mơi kơñăk nao grăp hrơi mông ană tring, ayŏng adơi. Mơi brơi ta ih brơi thâo răng, abih bang bruă tơlơi pơhiăp. Ră anai rơnŭk ta anai ih thâo laih, rơnŭk hrơi tuč, kơ tơlơi plư tơdruă. Tơlơi pơñik ñak, tơlơi pơđĭ pô, tơlơi pơsuang ngă khua, tơlơi pơsuang ngă pơtao, lu bruă. Pôl anai hil pôl adih, pôl adih hil pôl adih, lu pôl. Čar anai blah čar adih, čar adih blah čar adih, ta ƀuh laih. Anŭn hrơi anai lĕ tơdah ta ƀu thâo răng ôh, ƀu thâo hiam ôh. Yua anŭn anai ta či abih bang bruă ta či nao hăng tơlơi răm tuč kơ ta pô. Kâo pô kâo ƀu găn laih, kâo dŏ mơ̆ng anai lŏn čar Việt Nam kâo đuaĭ yua kơ arăng ngă sat. Mơi tui mơ̆ git. Ƀu ayŏng adơi ta đuaĭ hmâo ngă sat ôh. Đuaĭ kiăng kơ pơdrŏng anai. Đuaĭ kiăng kơ prăk mah anai, đuaĭ anai kiăng čar kơ Mi anai. Tơlơi anŭn mơ̆ git pơmĭn glaĭ. Yua anŭn abih bang tơlơi anai kâo kơbiă ră pơtač anai kâo kiăng ruă ruê, brơi ană kơ čar kơ mă thâo. Ană plơi pla ta ƀuh abih bang bruă ta anŭn tlut hlung kơ arăng plư ôh. Ră anai abih bang bruă, sa dơ̆ng lŏn ala ta abih mă brơi ta djel kơ pơtao ta, Yuan mă sĭ dia. Hơget ta hơdip, samơ̆ ta hơdip lĕ hiư̆m pă. Brơi ta thâo krăn năng kơ tơlơi hơdip. Mrô sa ih khŏm tui duah tơlơi kơ găl. Tơdah pă kiăng nao, pă kiăng dŏ pơmĭn pơñen. Sat klă, laih dơ̆ng hăng tơlơi ih thâo krăn kơ bruă ih ngă hơget ih đuaĭ čar arăng. Ih kiăng pơdrŏng sah, ih kiăng rơngai lŏn čar. Yua anŭn ih đuaĭ. Anŭn ih sat. Tơdah ôh ih lĕ kiăng pơdrŏng sah, pap djai yơh, ih đuaĭ čar arăng mơ̆ tơlơi pơdrŏng sah. Arăng ngă hlŭn tơl čar. Ngă hlŭn. Djăp gơnam ƀơ̆ng ƀơ̆ng hrơi đôč, đôč hlâo đôč. Laih dơ̆ng, kiăng ih lĕ xây dựng ih čar ih pô, yua hơget lĕ. Khă dah ih pơdrŏng đôč ih dŏ čar arăng, samơ̆ lŏn ala ih pô. Abih Yuan sua laih hơget tŭ Yuan ih pơdrŏng đôč. Yua anŭn tơdah ih mơ̆ tơlơi pơmĭn lĕ ih krŭ lŏn čar, ih khŏm thâo krăn. Ih ngă bruă kơđi čar, lĕ ih khŏm pơdah abih bang. Khŏm pơmĭn kơ lŏn čar. Tơ mơ̆ tơlơi rơngai đôč kah, tơ mơ̆ lŏn čar ta pô. Anŭn ta jăk, anŭn ta. Yua anŭn ta tui mông anŭn ta ĕp tơlơi pơdrŏng yơh. Mông anai ƀing ta ka ƀu dưi ĕp tơlơi pơdrŏng ôh. Ĕp bĕ kơ tơlơi ĕp ƀơ̆ng huă grăp hrơi mông đôč. Yua anŭn, ta brơi hơdip ta grăp hrơi mông, laih dơ̆ng tui ƀơ̆ng. Yua anŭn tơlơi čăk pô. Đa lĕ pơmĭn lĕ mă bruă kiăng pơdrŏng tơm luar kŏ, lui sơi, lui kơnung, lui djuai, lui amĭ ama, lui kơnung djuai, lui tĕ đeh. Tơlơi anŭn yơh. Ao rŭng tăp, tăp năng nao črông sai gum gôp kăt ơ lĕ mơ̆. Yua hơget lĕ, yua abih bang bruă hăng tơlơi yơh. Hăng tơlơi. Ta ka ƀu thâo krăn. Anai hơget ta dŏ ngă, ta dŏ ngă hlŭn arăng. Ană plơi pla ta dŏ đuaĭ čar adih, đuaĭ čar adih. Ană tring ta dŏ đuaĭ čar adih, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar adih ôh. Ƀu dah ta ƀu kiăng ôh mă bruă kơđi čar, ta ngă bruă ta kiăng prăk mah, prăk mah anŭn kơ ta blơi tloh mơ̆ blơi lŏn. Có thể ih tui tloh blơi lŏn 1 héc, 2 héc. Ƀôdah 1 sào, 2 sào. Samơ̆ ih kiăng blơi lŏn, rơmia ƀuh kua Tây Nguyên djăp mơ̆. Yua anŭn mrô sa mơ̆ ta ih brơi ih thâo mĭn, thâo khăp kơ lŏn čar hlâo. Abih bang ta hmâo pô hlơi ôh lĕ ƀu kiăng pơdrŏng, kiăng pơdrŏng sel đôč. Anŭn tơlơi kiăng pơdrŏng anai lĕ, ta abih bang bruă anŭn ta kiăng pơdrŏng yơh pă, kiăng đĭ biă ană čô ta, ană biă ta anai yơh. Anŭn tơlơi anai mơ̆n ta anŭn, tơlơi thâo anăm lĕ lu arăng plư ôh. Yua ră anai lu arăng plư, đa lĕ ñu plư kiăng prăk anai. Đa lĕ ñu plư kiăng ƀut tơpul ñu pô anai, đa ñu plư lĕ ñu djru bruă ih ñu lĕ anai. Thậm chí bruă mơ̆ djru ayŏng adơi. Ih anăm lĕ lu kơ arăng ôh mơ̆ djru. Ih ngă ih pô, ƀơ̆ng ih pô mơ̆n. Ƀu djru ôh lĕ ƀu hmâo djru hmâo. Arăng tŭ arăng djru ta. Ha blan, dua blan, klâo blan, ha thŭn, dua thŭn, anŭn arăng anăm djru. Ƀu kiăng mơnŭn lĕ ih, ƀu thâo krăn ôh bruă. Ih čang kâo kiăng arăng djru ta, arăng hmâo djru ta. Yua anŭn abih bang bruă tơlơi hơdip lĕ ta ngă kơ ta pô. Ih ƀu dưi ngă tah, Yuan pia ép đường cùng laih, mơ̆ng anŭn lĕ ih kâo. Ih kwưh, arăng djru ih. Yua anŭn. Anai pô ƀu kiăng ngă bruă kơ hyu rơkâo yơh, kơ hyu duah yơh, anai pha ta. Yua dah ta hơdip lŏn ta hui ƀơ̆ng mơ̆n ta hmâo. Ta pơdăk drơi ta hmâo biă mơ̆n. Ta hmâo prăk yua dah. Tơlơi hơdip ta hmâo ƀing mai ƀu ôh, tơlơi tlan ƀu mă. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭng kơmơi kiăng yơh lĕ. Bruă wê kơ abih bang hăng tơlơi khăp. Ta mơ̆n. Ta mă bruă yua kơ lĕ. Ƀu djơ̆ ta mă bruă yua kơ arăng, ta mă bruă yua kơ arăng pô. Mă bruă lŏn čar. Mă bruă ƀôn sang. Mă bruă kơ ană biă, mă bruă kơ ană čô ta pô. Yua anŭn tơlơi anŭn ta pô kiăng thâo. Yua anai lĕ lu rê wĕ, rê đa đa pơ Thái đa rê wĕ. Hmâo sơi huă ñăm ƀơ̆ng. Abih bang bruă hmâo, ƀu djơ̆ ƀu hmâo hmâo, samơ̆ hmâo lĕ ta mă bruă ƀu hmâo đa tĭ. Ƀu djơ̆ arăng pô ƀu djơ̆ ôh. Yua anŭn ƀu djơ̆ ôh, ta đuaĭ lĕ đuaĭ kiăng prăk, ta đuaĭ lĕ đuaĭ bruă lŏn čar ih tui yơh. Arăng djru kơ ih, wơ̆t ih kơ UN kơ Thái. Djru. Ƀu ih đuaĭ kiăng kơ prăk mah, ih đuaĭ kiăng kơ dêh đĭ, ih đuaĭ kiăng kơ pơdrŏng sah, ih đuaĭ kiăng pô mơ̆ ană đŭt, lĕ anŭn kơ tŭ yua ta. Anŭn brơi ta thâo mơ̆n, anŭn tơlơi anai lĕ jing tơlơi hrăm ih abih bang bruă tơlơi biă laih pơ čar Thái Lan anai. Brơi ih thâo hiăp hăng tơlơi UN. Laih brơi ih thâo mơ̆n, ană plơi pla ih, ră anai arăng tŭ juă. Anŭn yơh tơlơi tui. Đa mơnuih lu thâo hiăp, đa lĕ gơ̆t rê pơ Thái kăn thâo. Dŏ Việt Nam gơ̆t rơngiă tơ dŏ Thái kăn thâo lĕ. Yua anŭn rơngot sŏk kơ mă. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng đŭng hăng tơlơi yơh lĕ ră ruai lĕ kiăng ƀuh klă. Hăng tơlơi anăm ƀlơ̆ng. Lĕ anăm hmư̆ hiăp arăng plư ôh. Abih bang ta kiăng hmâo tơlơi hơdip samơ̆ brơi hmâo tơlơi hơdip anai hiư̆m pă lĕ. Kiăng hmâo hlŏng lar. Lu mơnuih ta đa kiăng truh, truh Thái anăm ak yơh. Mă bruă čem hlung ƀu kah thâo bruă. Ƀu thâo ih mă bruă čem hlung ih samơ̆ bruă đĭ čar ih ƀu thâo arăng plư lŭk ƀai. Mơ̆ng ih hmâo prăk ih mă, tơ ih hmâo prăk ta ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ta anăm mơ̆ng anŭn ih rŭng yơh. Samơ̆ ta khŏm pơñen, abih bang bruă ta dŏ čar arăng. Khŏm hmâo tơlơi gum gôp, khŏm hmâo tơlơi djru, khŏm hmâo tơlơi lăng bruă, khŏm thâo krăn, anăm lĕ lu anăm plư. Arăng tui hơdip ta tui hơdip mơ̆n. Ta hơdip mơ̆n. Ta anăm mĭn ta hơdip ƀuh sơkai tih ñu hmâo prăk lĕ či thâo ƀuh ƀơ̆ng. Hmâo, abih bang bruă Ơi Adai brơi tơlơi bruă sat sel đôč. Ta hmâo rin ôh. Laih dơ̆ng Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi đơnao abih bang. Kơnung djuai mơnuih lĕ tui duah. Đa lĕ ñu lĕ thâo lĕ. Đa kâo ƀu thâo ñu kơ thâo ngă, ƀu djơ̆ abih bang. Ta ngă thâo yơh. Ƀu djơ̆ lĕ ih hrăm hră lĕ mơi hai ôh ih thâo ngă khua. Ƀu djơ̆ kiăng mục sư ih thâo ră ruai, abih bang ta hơdip thâo ră ruai, samơ̆ ră ruai lĕ hiư̆m pă. Ruah djơ̆ ră ruai, ƀu djơ̆ ră ruai ôh. Yua anŭn mĕt wa, anŭn pap ñe anai kâo dŏ anai lĕ čuang ngêñ, tơlơi čar Thái anai hrơi anai ñu hmâo Yuan pia giao lưu. Anai Jrai lĕ mơ̆ hŏk mă, tơlơi ƀing phung hơđeh, hlăp lĕnh. Tơlơi čơđai, ngui ngor, đa blông, đa ngui gơ̆t anŭn, ngêñ tơpĕnh, ƀu ih hmư̆. Yua anŭn tơlơi anai kâo pơdah tơ anŭn mĕt wa, bơni kơ abih bang mĕt wa, kâo pơdah tơ anŭn, mơi dŏ anai anai hmâo ta gơ̆t ôh, kâo tơlơi pơdah kơ arăng. Yua plư, laih dơ̆ng lu ta ayŏng dơ̆ng ayŏng, plư adơi dơ̆ng adơi, amĭ dơ̆ng amĭ, ama dơ̆ng ama plư. Ñu plư đa rĕp anai wĕ, nao pơdih wĕ hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀu ih anăm tui ôh. Laih dơ̆ng, pă ih nao pă dŏ. Ih mă mơ̆ hmâo ƀơ̆ng, hmâo ƀuh lĕ ƀu dŏ. Đôi cộng sản ñu lợi dụng ñu lĕ kơ ta yơh wa. Không làm đôi công an cộng sản lĕ kơ ta yơh. Những người lười biếng ñu lĕ, chạy trốn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi ñu pô, ñu hiăp anŭn, abih bang bruă, ƀing mơnuih đuaĭ hyu čar, kơ čar, ƀing alah ôh yơh tơ. Ƀing kriăng, ƀing kơhnâo, ƀing rơgơi, đuaĭ čar. Anŭn brơi ih thâo klă. Lơi kiăng ngă bruă dêh čar, mơ̆n yơh, kơjăp. Mă bruă ih. Nao yơh. Lơi pran jua ung dung, lơi dŏng ƀŏk reng anai, reng anai hiam ƀu dŏng anih, anăm tơ brung răng ôh. Brung tơnap, tơnap biă ih, tơnap ih ôh. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi Dega News, dah krăp hrơi mông, ƀuh hrơi ƀuôn sang khăp mơ̆ng. Bơni ƀă.